Мшыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп ажәабжьқәа. Иахьа абҵарамза 6 рзы 40 шықәса ҵит аԥсуа телехәаԥшра аԥҵоижьҭеи. 40 шықәса раԥхьа абри амш аҽны аефир ахь иҭыҵит аԥсуа телехәаԥшра раԥхьатәи адырраҭара. Ари ахҭыс ҟаларц азы ҳажәлар акыр шықәса иазықәԥон. Иахьа ирыдаҳныҳәалар ҳҭахуп аԥсуа телехәаԥшра ахыҵхырҭаҿ игылаз, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус зуаз, иахьатәи ателехәаԥшра ҟазҵо аусзуҩцәа зегьы. Ателехәаԥшра ахьӡала адныҳәаларақәа ҟарҵоит ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Ҳкорреспондентцәа еилыркаарц рыӡбеит ҳтелехәаԥшцәа ргәаанагара. 40 шықәса аефир аҿы амилаҭ рыԥсҭазаара зыԥсҭазаароу, Аԥсны иахнаго зыхҭызго, ааԥсарак ҟамҵакәа Аԥсны жәлар рымаҵ зуа аԥсуа телехәаԥшра ашықәсқәа цацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа аҽарҭбаауеит, аҵакы арҵаулоит. Ҳиубилеи ҳадырныҳәалеит. Аԥсуа телехәаԥшразы ргәаанагара ҳацеиҩыршеит ҳара ҳзыҿцәажәоз ауааԥсыра. Иҩнаҭацыԥхьаӡа аԥсуа телехәаԥшра иахәаԥшуеижьҭеи 40 шықәса ҵит. Аҳәынҭқарратә телерадиолахәыра адныҳәаларақәа аднакылон ҳтәыла ауааԥсыра рҟынтә. Амилаҭтә телехәаԥшра иазеиӷьаршьон Аԥсны жәлар рымаҵ аураҿы ахьӡара дуқәа. Аԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа рымаз, иҟарҵахьоу аус дууп, адырра ҳазҭо, гәахәарыла иҳадҳкылоит, ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит, абзиара рымаз, иманшәалахааит русура. Аиаша рҳәалааит, еснагь абзиа ақәшәааит, маншәалахааит, ибзиами, ибзиоуп. Ихыҵыз абриаҟара бзиа аџьабаа рбахьеит, аха уажәшьҭа абзиабаа рбоит. Адунеи аҟны аԥсҭазаара бзиа иҟоу зегь дара ирзеиӷьасшьо. Аԥсуа телехәаԥшра иазеиӷьасшьоит еиҵыҵны, иҵегьы еиҳаны аинформациақәа ажәлар ираҳауа, даара ибзианы имҩаԥыргоит, иҳаҳауа зегь ҳгәы иахәоит. Аринахысгьы еиҭа еиҵыҵуа ибзианы убыс Анцәа иҟаиҵааит, убри ауп ҳаргьы иаҳҭаху. Иазеиӷьасшьарц ишәҭахуи аԥсуа телехәаԥшра? Аԥсуа телехәаԥшра иазеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, ҳаԥсышәала ҷаҳа ҳажәлар рҿы ажәабжь бзиақәа нарго, аԥеиԥш бзиа ҟало, ҳажәлар аӡәыкны ҳҟало. Гәык-ԥсыкала ирыдсныҳәалар сҭахуп абра аус зуаз ишәышәҿы, ԥыхьа аус зуазгьы аветеранцәа, убарҭ рыбзоуралоуп иахьа ҳхатәы бызшәа ҳаҳауа ҳзлаҟалаз. Ҳара ари еиҳау милаҭ ныҳәа ҳамаӡам, есыхәылбыҽха ҳбызшәала ҳтелехәаԥшра ҳанахәаԥшуа. Уи еиҳау акгьы ыҟаӡам. Убри зегь ҳажәлар ирдыруазар сҭахуп. Шәџьабаа даара ишыцәгьоу еилаҳкаауеит, избанзар, ииашаны, ауаҩы изнагара ажәабжь ҿыцқәа даара акраҵанакуеит. Иҵегь иаҿаукыцыԥхьаӡа аԥсуа телехәаԥшра цо иҟазар иаҳагьы ҳаигәырӷьон. Иара убас ҳзыҿцәажәоз иазгәарҭон, зеиӷьашьарак аҳасабала аԥсуа телехәаԥшраҿы ирбарц ирҭахыз адырраҭарақәа. Иаҳҳәозар, ақыҭанхамҩа, аекономика, жәлар реизара ирыдҳәалоу, убасгьы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡ акамыршәра иазку адырраҭарақәа иаҳа ирацәазар рҭахуп ауааԥсыра. Иҟоуп иара убас ҳзыҿцәажәоз рахьтә аспорти ахәыҷтәи дырраҭарақәеи рпрограммақәа рырҭбааразы агәаҳәара аазырԥшызгьы. Аҽа шьоукы аконцерттә программақәа еиҳазар рҭахуп. Ҳаекономика шыҟоу жәдыруеит, убри маншәалахарц, зыхшара аҭахаз, аибашьра ахьаа знаҭаз, иҵегьы ҳгәарҭар, ҳхьаа рдырырц сҭахуп. Аԥсуа дырраҭара алыскаауеит, сызхәаԥшуагьы убриоуп. Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла, исгәаԥхоит убри, ажәабжьқәагьы, нас, амшеикәшара. Ажәабжьқәа еиҳараӡак. Аҳа, уи ада? Ну, уи ада аԥхьан зны Ирина Агрба программақәа ныҟәылгон, ҳахәаԥшлалон. Уажәы иаҳа идырмаҷит, иаҳа даҽакала идәықәырҵо иалагеит. Апарламент иахьатәи аҭҵаа уҳәозар, иаҳбалар, иаҳа еиӷьхарын. Есымша аԥсуа ателехәаԥшра ҳахәаԥшуеит. Уи иаҳа еиӷьу ҳазхәаԥшуазеи? Апередача бзиаӡақәа шәымоуп, аха иҵегь еиӷьны ҿыцқәак шәзыҟаҵозар, уи зынӡак ибзиахон. Ԥыхьа иҟан, абри сгәалашәоит сара, баша-машагьы ҳәа, убыс ауаа, абыс абри аныҟаз аӡә даԥырҵӡомызт, зегьы зыԥшны ианбаҟало ҳәа. Абас иҟақәоу ҟаҵатәуп. Сара амала адырраҭарақәа, ажәабжьқәа роума, иара ус ахәыҷқәа ҿыц иаԥырҵаз, ахәыҷқәа рзы иҟашәҵаз аума, адырраҭара сызхәаԥшуазаалакгьы гәыкала сахәаԥшуеит, избанзар аԥсуа телехәаԥшра, нас аԥсуаа ҳзыҳәан даара акраҵанакуеит. Абарҭ ахәыҷқәа рзы аинтеллектуалра змоу ахәмаррақәа роума, ацәажәарақәа роума, абарҭ иаҳа имҩаԥгазар, избанзар ахәыҷқәагьы адҳаԥхьаларц, абызшәа иаҳа иднарҵо, убриоуп иаҳарак иаҳҭахыз. Ари анҵамҭа аныҟаҳҵоз, ҳара еилаҳкааит аԥсуа телехәаԥшра иахәамԥшуагьы шыҟоу, еиҳараҩык уи аинтернет иаҽыҵыргоит, мамзаргьы аҳәаа нырцәтәи аканалқәа ирыхәаԥшуеит. Аха аԥсуа телехәаԥшра есымшааира аҭыҵра иазыԥшу ауаа рацәаҩуп. 40 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар рықәгылара иабзоураны ицәырҵыз аԥсуа телехәаԥшра милаҭтә ҿахәҳәаганы иаанхоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсуа телерадио еилахәыра аколлектив ирыдиныҳәалеит ателехәаԥшра аира 40 шықәса ахыҵра. Ҳаҭыр зқәу Аԥсуа телерадио еилахәыра аколлектив, ҳамилаҭтә телехәаԥшра аԥҵоижьҭеи шәара шәызнысыз амҩа ҳажәлар аҭоурыхтә иашара ашьақәыргыларазы рықәԥара символра азнауеит. Ҳара иаҳгәалоуп еснагь агәаларшәара Аԥсуа телехәаԥшреи Аԥсуа университети раԥҵаразы аӡбамҭа шрыдыркылаз 1977 шықәсазы ԥасатәи СССР иреиҳаӡоу апартиатә напхгаҩцәа рахь еицырдыруа ашәҟәы зҩыз амилаҭ хақәиҭратә еиҿкаара аԥхьагылаҩцәа рыдҵала. Аԥсуа телехәаԥшреи арадиои ркорреспондентцәеи аоператорцәеи аԥышәа ду роуеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан. Урҭ ррепортажқәеи аоперативтә дырраҭарақәеи ақырҭуа агрессор иҿагылара аҟны ажәлар еидыркылон, аинформациатә блокада аԥыхра иацхраауан. Наунагӡа ҳгәалашәараҿы иҟоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ателехәаԥшра аусзуҩцәа. Иазгәаҭатәуп арҿиаратә усзуҩцәа қәыԥшцәа алшара бзиа шрымоу аиҳабыратә абиԥара рзанааҭтә ԥышәа ду рымдаразы. Агәыӷра сымоуп аԥсуа телехәаԥшра аԥхьаҟагьы аусура бзианы ишеиҿкаахо, ҳауаажәлар ргәы иҵхо актуалтә проблемақәа хаҭабзиарала раарԥшра алыршо. Атәыла анапхгара алшара ҿыцқәа аԥшаалоит асоциалтә зҵаарақәа ирызку апроектқәа аҳәынҭқарратә дгылара рыҭаразы. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аԥсуа телехәаԥшра арҿиаратә, анџьныртә-техникатә еилазаара 40 шықәса рхыҵра аныҳәа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, агәалаҟазаара бзиа, арҿиаратә қәҿиарақәа ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Иара убас, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра анапхгареи аколлективи, уи аветеранцәеи аԥсуа телехәаԥшра 40 шықәса аҵра амш рыдиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Ателехәаԥшра аиашазы ҳтәылазы гәадуроуп, Аԥсны аҳәынҭқарра иқәынхо ауааԥсыра рыԥсҭазааразы аҵак ду амоуп. Аԥсуа телехәаԥшра ацәырҵра, аԥсуа интеллигенциа рзинхьчаратә қәԥара, ҳҳәынҭқарра ашьақәгылара аҭоурых иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Аԥсуа телехәаԥшра аколлектив аԥсуа жәлар рмилаҭтә қәԥара иалагылан есқьынгьы. Аԥсуаа ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы рықәԥара адунеитә уаажәлара ирыладырҵәон, аԥсуа культура атрадициақәеи аԥсуа бызшәеи реиқәырхара иацхраауан. Ахаангьы аԥсуа жәлар рыцәгьеи рыбзиеи иаҟәыҭхамызт уҳәар алшоит. Шәара иахьа Аԥснытәи ателерадиоеилахәыра ашьаҭаркыҩцәа ридеиақәа еихаҳауа, иҿыцу аартрақәа рымҩа шәануп. Шәырҿиара ҳазҭагылоу аамҭа иашьашәалоуп, ауаажәлар рҭахрақәа ирықәшәоит. Ҳара агәра ҳгоит шәара ишәҟазшьоу апрофессионализм, аԥсуа уаажәларра рымаҵ аураҿы иныҟәыжәго аҭакԥхықәра аԥхьаҟагьы Аԥсны аҳәынҭқарра аизҳазыӷьара иазку шәусура ишаныԥшло. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит шәырҿиаратә гәҭакқәа рынагӡара, аҭынчра, аманшәалара, ҳәоит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Иахьа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы имҩаԥысит аԥсуа телехәаԥшра 40 шықәса ахыҵра инадҳәаланы апресс-конференциа. Апресс-конференциа мҩаԥыргеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг, ажурналист Кристиан Бжьаниа, Урыстәылатәи ажурналист Владимир Лукианов, аԥсуа телехәаԥшра аканал адырраҭарақәа равтор Гари Арысҭаа. Уи еиҿнакааит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Апресс-конференциа аартуа Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг ҳауаажәлар ирыдиныҳәалеит иахьатәи амш. 40 шықәса раԥхьа аԥсуа телехәаԥшра аефир ахь ацәырҵра хҭыс дуны иҟалеит аԥсуа жәлар рзы. Руслан Ҳашыг убри ашықәсан дыстудентын. Сара сзыҩназ азеиԥш нхарҭаҿ ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳтелербагақәа ҿакны аефир ҳазыԥшын. Уи иацыз апатриотизмра иахьа уажәраанӡагьы сыцуп. Сара насыԥ змоу сакәны схы сыԥхьаӡоит, 1990-тәи ашықәсқәа рзы ателехәаԥшраҿы аусура сахьалагаз, иҳәоит Руслан Ҳашыг. Коллегацәа, иахьатәи амш шәыдысныҳәалоит, ирыдысныҳәалоит ҳажәлар, урҭ рмилаҭтә қәԥара, урҭ рааԥсара иахылҿиааз аԥсуа телехәаԥшра, иахьа уажәраанӡа 40 шықәса рыҩнуҵаҟа аус уа изуаз, иахьа иацызҵо, ҳажәлар рымаҵ аура дахьааҳамкәан, ахҭыс бзиақәа, ажәабжь бзиақәа еснагь ҳҳәынҭқар иацны, ҳажәлар ирыцны, ҳара иҳацны Анцәа ҳҟаиҵаат. 90-тәи ашықәсқәа рзы Руслан Ҳашыг аԥсуа телехәаԥшра аредактор хадас дҟарҵоит. Усҟан Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩыс иҟаз Владислав Арӡынба ибзоурала аԥсуа телехәаԥшреи Асовет Еидгыла ателеканалқәеи рыбжьара аимадарақәа шьақәдыргылеит. Владислав Григорьевич Ардзинба поставил перед нами задачу, помимо всех внутренних задач, которые мы должны были выполнить в эфире абхазского телевидения, наладить творческие контакты тогда ещё с телевидением СССР, тогда он назывался Государственный комитет по телевидению и радиовещанию, а чуть позже он назывался Первый канал Останкино. И вот я в 91-м году, в феврале, вместе с депутатом Верховного Совета Абхазии Ренатом Карча были командированы в Москву вот для налаживания этих творческих контактов. Ирыбжьарҵаз аимадарақәа ирылҵшәахеит Урыстәылатәи Вести, ВГТРК, Останкино аканалқәа рҟны Аԥснытәи ахатә корреспондентцәа аусура иахьалагаз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ажурналистцәа Руслан Ҳашыги Кристиан Бжьаниеи. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа ирылшеит имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы аобиективла раарԥшра. Ари аус аҿы аимадара рыбжьан Урыстәылатәи ажурналистцәеи дареи. Араҟа иалкааны иӡбахә ҳәатәуп иахьа апресс-конференциа иалахәыз Аԥсны аамҭа уадаҩ анҭагылаз аамҭазы аматериалқәа аефир иаззырхиоз Урыстәылатәи ажурналист Владимир Лусканов. Мне очень приятно находиться вместе с вами в эти дни, когда отмечается такая замечательная дата рождения абхазского телевидения. Уверяю вас, 40 лет назад никто не предполагал, во что выльется эта простая, казалось бы, техническая задача создания информационного телевидения в Сухуме, вещающем на абхазском языке, опирающемся на национальные кадры. Последствия этого решения проявились годы спустя. Но самое главное, что такое национальное телевидение было создано и очень за короткий срок сумело обрасти национальными кадрами, прежде всего журналистами, операторами и людьми, способными организовать сам телевизионный процесс. Ателедырраҭара «Авторивьера» автор Гари Арсҭаа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аоператорс аус иуан. Иара излеиҳәаз ала, Аԥсны имҩаԥысуаз аибашьратә хҭысқәа иахьынӡазалшоз иаадырԥшуан аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа аибашьра адәаҿы ишыхьчамызгьы. Апресс-конференциаҿы Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуа телехәаԥшра иааннакылаз аҭыԥ, имҩаԥнагоз аидеологиа атәы дазааҭгылеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҿы цхыраара ҳзыҟазҵоз аибашьцәа, Нхыҵ Кавказтәи аибашьцәа ҳашьцәа иҟарҵоз аҿырԥшеиԥш, ҳара ҳжурналистикаҿы Урыстәылатәи ателехәаԥшрақәа рҟынтә иааны аус зуаз ауаа абас еиԥш иҟаз адгыларагьы ацхыраарагьы ҳзыҟарҵеит. Зганкахьала ари дара рредакциақәа ирыҟарҵаз адҵа акәын, аха иҩбахаз ҳара иҭырхуаз авидеоматериалқәа еснагь ҳара ҳредакциақәа рҿы иаанрыжьуан. Ажәлар зегьы гыланы абри рыԥсадгьыл ахьчара ианалахәу, ауаҩы инымыр, ажурналистгьы уахь дналаҵаны, абарҭ ирнымԥшыр, русура ианымԥшыр амуӡеит. Ари ҳара ҳиааира иахыҵхырҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Даҽакгьы зегь раасҭа ихадароу, ҳаргьы зныкгьы ҳхы иаҭәаҳамшьеит. Аҳәаанырцәынтә иаауа аус зуаз ажурналистцәагьы рхы иаҭәарымшьеит, иҟам-ианым уҳәан-сҳәанқәа рыла аинформациа аиҿкаара, уи иабзоураны ҳара абри ҳажәлар имҩаԥыргоз аԥсадгьыл ахьчаразы ақәԥара адгыларагьы еилкаара аиуит. Аԥсуа телерадиоеилахәыраҿы акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы анапхгаратә ҭыԥқәа рҿы аус зухьоу ажурналист Кристиан Бжьаниа иҩызцәа ажурналистцәа ирыдиныҳәалеит иахьатәи амш. Иахьа амилаҭ телехәаԥшра аира мыш ианазгәарҭо, ирыдысныҳәалар сҭахуп сара сҩызцәа аиҳабацәа раԥхьаӡа уахь аусура саннеи, аус сыдырулеит, избанзар, сара сзыҳәан ателехәаԥшратә журналистика занааҭ хәыҷык исцәыхаран, сара агазеҭ аҿы аус зуан. аха гәык-ԥсыкала срыдыркылеит, исыцраауан цәгьалаҵәҟьа. Ирыдысныҳәалоит сиҩызцәа, краамҭа шықәса аус еицаҳуан, аибашьра ҳхаҳгеит, аибашьра ашьҭахь аамҭа хьанҭақәагьы ҳхаҳгеит ҳәа, аҩныҟа ҳамцаӡакәан, уа аус ҳауан, алафахәы ҳазҵааӡомызт, ахьымҭрақәа ҳрыхәаԥшӡомызт, игәаҳҭаӡомызт. Ҳаидгылан аус ҳауан. Иҟан уи изы аамҭақәа аус ҳацызуаз, аӡӷабцәа, амонтажиорцәа рхәыҷқәа ахьырго рымаӡамызт, аусурахь инаргон. Уа ҳара аус ахьаҳуаз убра даргьы раамҭа мҩаԥыргон. Уа ирызҳаит рхәыҷқәа. Ирыдысныҳәалоит иахьа ҿыц инеиз аусура. Гәҿиара дуӡӡақәа рзеиӷьасшьоит. Исҭахуп есымша иргәалашәазарц закәытә аамҭа хьанҭоу иахнагахьоу амилаҭ телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа риубилеи рыдырныҳәалеит апресс-конференциа иалахәыз Аԥсны аинформациатә хархәагақәа русзуҩцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа ахәылбыҽха Аԥсуа телехәаԥшра 40 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы 18 сааҭ рзы имҩаԥгахоит аныҳәатә концерт. Аҩналара хәыда-ԥсадоуп. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 7 - 12, ҽынла 15 - 20 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус ыҟоуп. Абри ала ажәабжьқәа хыркәшоуп уажәазы, абзиараз.